Khuazar ramkip in CNC thazaang a pe i a rak kan lengtu nan dihlak CNC min in nan kut kan tlaih hna. Atu zong pur zarh linak thawng kan rak zamh ṭhan cang lai. Falam zongah Western Union Bank on a si lai. Kan hnu thla ah khan Hakha khua ah Western Union cu on a rak si cang. Hi Western Union hmang in phaisa zong ramdang in kuat khawh a si cang. Phaisa hlam tikah Kawlram miphun sinak card le Western Union in phaisa hlamnak WU number he phaisa cu hlam khawh a si. CB Bank hmangin Western Union ah phaisa a kuami an tampi cang tiah rianṭuantu nih an chim. Hakha in ramdang ah phaisa kuat khawh belte a si rih lo. A rauh hlan ah Hakha in meng 40 a hlatnak Falam khuapi ah Western Union Bank cu on a si ve lai. Hi bank cu Falam Bank on khawh a si hnu ah on a si ve te lai. Biaknak thlenning phunghram a hran Religion Conversion Law Draft cu thlacam phu nih an doh. Pur ni 16 June thla ah biaknak thlenning phunghram a hran Religion Conversion Law Draft cu thlacamnak in doh dingin Carson Hall ah hmunzakip biakinn hruaitu pawl tonnak an ngei. Hi tonnak ah minung 800 hrawng an chuak i zing suimilam 7 in 8 tiang thlacamnak an ngei. Hi meeting ah Pastor Bawi Cung Lian nih hi biaknak phunghram a hran nih Khrihfami kan ṭhancho ning a donh lai, cucaah hruaitu hna nih an thinlung thleng dih in thla kan cam tiah a chim. Cun Myanmar Embassy, Washington DC ah Chin Baptist Church USA Khrihfabu komh nih duhlonak an langhter ve. Hi phunghram a hran cu mi pakhat nih biaknak aa thlen tikah nawlngeitu sinah sawk hmasa a si lai. Nawlngeitu hnatlaknak lawngin biaknak thlen khawh a si lai. Hi biaknak thlen dingin sawknak ah biaknak dang nehsawhnak, zeirel lonak hmuhpiak a si ahcun kum hnih chung thongthlak a si lai tiah an ṭial. Cun mi pakhat cu ningcang loin a biaknak thlen fial le hnek a si ahcun a fialtu cu kum khat thongthlak kho a si tiah an ṭial chih. Kawlram chawlet chawhrawl a ṭhangcho. International Monetary Fund, IFM nih tukum chungah Kawlram chawlet chawhrawl cu zatuak in pariat le cheu a ṭhangcho. Kan rak tuak chunhnak ahcun 7.7 hrawng a kai ding in ruah a rak si. Kan i ruah ning lengin a kai. Hi a kainak a ruang bik cu gas a chuakmi a tam deuh ruangah a si tiah an chim. Thonghnih kum 11 thawk in Kawlram cozah ther ser a si hnu in ramdang chawlet thar rianṭuanmi an karh. Ram chungah lam le inn thar tampi sak an si. Cu nih rian a tamter chin. Nikum ah Qatar Ooredoo le Norway Telenor cu cozah nih telecommunications license an pek hna i an company pahnih in khuapi deuh paoh ah networks lei rianṭuannak an thawk. Royal Dutch Shell, Statoil, Conleonco, Phillips le Total Gas company thar hna dirh an si i tukum lawngah Kawlram nih gas dollar in billion 3.7 man an zuar. Kum hlun ahcun dollar in billion 3.5 man lawng an rak zuar khawh. Gas tam deuh cu Thailand ah zuar a si. IFM ah hruaitu a simi Matt Davis nih kan hnu kum hnih chungah Kawlram cu tam tuk in ai thleng tiah a chim. Ralzammi an ram ah kirter ṭhannak kong ceih a si. Thailand ram nih ralzammi an ram ah a umternak hna hi kum 30 renglo a si cang. Camp ah ralzam hi 13,000 hrawng an si rih. Hi ralzam pawl an ram an kirternak ding kong ah NGO le Thailand nawlngeitu nithum chung ceihmainak an ngei. Thailand's Internal Security Operations Command, ISOC nih hi meeting cu a hruai hna i camp kip ah a ummi ralzam bu, NGO le UNHCR hna zong tel ding in sawm an si. Thailand nih ralzam ramchung a umter hna nak hi kum 30 a si cang. Kum 2012 thawk in Kawl cozah le tlangcung hriamtlai bu tam deuh cu kahdaihnak an tuah dih cang. Cun ram pumpi kahdaihnak ser ding zong hmai ah nor cuahmah a si. Thai cozah nih ralzam hna an ram ah kirter ding ai hmaithlak cang tiah ISOC lei nih an chim. Ralzam tam deuh nih hi kahdaihnak cu chikkhat ah a rawk khomi a si. Kan ram kir ding ah a him hrimhrim lo tiah an chim ve. NGO le UNHCR nih nan ram kirnak ding ah zei pawl dah tuah a herh lai tiah ralzam cu an hal hna. Hi meeting ah Karen Refugee Committee bel sawm an si lo, a ruang hngalh a si rih lo. Vawleicung Refugee Ni ah United Nation nih vawleicung ah minung nuai 50 leng cu an zaam tiah a chim. Vawleicung refugee ni ah UN nih cazin thar an chuahmi ah atu lio vawleicung ah hin minung nuai 50 leng cu ramdang ah ralzam le himnak kawltu asylum seeker dirhmun in an um tiah a langhter. Cu ralzam mi vialte hna cu Spain ram siseh, Thlang Africa ram le Thlang Korea ram hna i an minung zatuaknak in an tam deuh. Cun Australia minung zatuaknak cun a let hnih in an tam deuh. Kum 2013 ralzam nuai 51 cu rak tuakmi a si i kum 2012 lio ahcun ralzam minung nuai 42 le a cheu an rak simi nakin nuai ruk an tam deuh. Ralzam minung zatuak a karhnak a ruang hi tam deuh cu Syria ram i ral a um ruangah a si. Syria ram i ral ruangah minung nuai hnih le cheu cu ramdang ralzam ah an i cang. Cu lengah nuai ruk le cheu cu Syria ram chungin ralzam duhmi an um chap. Nikum ah minung nuai khat leng nih ramleng zamnak ah refugee an sok i a tam bik a sokmi cu Syria ram in minung singruk le sangli an si. A pahnihnak ah Democratic Republic of Congo le a pathumnak ah Myanmar, Kawlram minung an si tiah UN nih an cazin thar chungah an langhter. Chinmi biakinn thar awlokchong in an kawl. Adelaide Chin Baptist Church cu an biakinn chungtel 470 an phanh cang caah biakinn thar awlokchong an kawl tiah Australia thawngthanhca a ngan bik Herald Sun nih a ṭial. Hi biakinn hi chungtel 41 tein rak thawkmi a si. Kum riat chungah minung 470 an phan. Minung 470 kan si cang. Biakinn le a fa tuk fawn. Cucaah biakinn dang kan herh hringhran tiah Pastor Cung Hnin nih a chim. Cun biakinn thar saknak ah Edinburgh ah biakinn hmun council sinah an sok lio a si. Hi biakinn soknak ah dollar in 1.2 million a dih ding a si. Anmah nih dollar sing sarih fund an hmuh cang. Biakinn saknak a rem le rem lo cu Develop Assessment Plan nih an zohpiak hna lio a si. Thonghnih kum 14 ACC Cup cu hlunghlai taktak in tuah a si cang. Tukum thonghnih kum 13 thonghnih kum 14 ACC Cup cu kum dang he lo loin hlunghlai taktak in nithum chung tuah a si. A ruang cu ACF conference caah chimchungnak tuah duh ruangah a si tiah ACC upa pakhat nih a chim. A luancia Pur ni sarih ah khan ACC Cup cu Hillside Sports Center ah thawk a rak si. Thawk ni ah table tennis, badminton, Chinlung celhnak hna tuah an si. A zarh hnihnak lentecelhnak cu Pur ni 14 ah Greenwood Lake, Greenwood Avenue, Ringwood ah tuah a rak si. Hi ni ah football club paruk pumpululh chuih zuamnak in caan hman a si. A zarh thumnak le a donghnak ACC Cup cu Pur ni 21 ah Esta Park Murubak ah tuah a si. Zing suimilam 8 in thawk a si i zanlei suimilam 5 ah donghter a si. A donghnak final pumpululh chuihnak le nu le pa bawlung benghnak in caan hman a si. A donghnak ah a zarh thum chungin awnnak a hmumi vialte laksawng peknak in caan hman a si fawn. Thonghnih kum 13 in thonghnih kum 14 ACC Cup i laksawng a hmutu hna cu a tanglei bantuk hin an si. Badminton pa pakhatnak ah Siang Hnin Ceu, pahnihnak Sui Cem, nu badminton pakhatnak Diamond Jubilee Par, pahnihnak Olivia, table tennis pakhatnak Van Bawi Hup, pahnihnak ah Chan Hlei Sang, Chinlung pakhatnak Viber Phu, pahnihnak The Lions Phu, nu volleyball pakhatnak Black Magic Phu, pahnihnak Christ United Phu, pa volleyball pakhatnak Ngatainu Phu, pahnihnak Rungtlang Phu. Bawlung chuih final ah Viber Football Club le Chin United an kai i Viber Football Club nih goal nga goal thum in an tei hna. ACC Cup chung i pumpululh chuihnak ah goal tam bik a hmutu cu Viber Football Club chungin Duh Cung Lian a si i goal ruk a goal ruangah top scorer laksawng a hmuh. Tutan kan thawngzamh khawhmi cu mah vial hi an rak si lai. Tutan thawng kan zamhmi hna hi Chinland Guardian, Irrawaddy, News.com.au, BBC le The Herald san in kan i lakmi hna an si. CNC a rak kan lengtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh zongah atu bantuk tein na kan lennak lai kan sawm hna. Keimah ka min cu Bawi Ṭha Hnem ka si.